Элгээйи эргэ балыыһата хаарбах туруктаах дьиэ диэн бигэргэтиллибитэ ыраатта. Хата, доруобуйа харыстабыла диэн национальнай барыл көмөтүнэн былырыын саҥа таас балыыһа сыбаайата түһэн, тутуу үлэтэ күргүөмнээхтик барар. Бастакы суммабыт строительство кэнэ 190 миллион этэ. Ол иһигэр 7 миллиона проектно-сметная документацията уонна экспертизата 190 миллион сымыр, уонна оборудование киирэ сылдьыбыта. Билигин экспертиза түмүгүнэн объекпыт удорожание буолла. Онно эбии 56 миллион көрүллүөхтээх республиканскай хаччы. Билигин доп соглашение оҥоһуллан проект распоряжение баттаныахтаах. Ол кэннэ эбии финансирование түһүө диэн эрэллээхпит. Былырыын лимиттэн 64 миллион түспүтэ, быйыл 9 миллион түстэ. Холобур, билигин тутуу күргэнник барарыгар, срокпутугар объект тутулларыгар финансирование күргэнник барар үчүгэй буолуо Бу күннэргэ тутуу холлоҕо туран сарайын үлэтэ хаҕаланыаҕа. Билигин тутууга 25 үлэлии сылдьар матырыйааллара кэмигэр кэлэ тураллар. Арай төлөбүргэ кыра бытаарыылар тахсаллара күчүмэҕэйдиир. Балыыһа алта ыарыһах сытар куойкалаах буолуоҕа, анализ арааһын тутар кыахтаныаҕа. Аҥардас оборудованиеҕа 4 миллион солкуой көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Үлэбитин былырыын күһүн хаалаабыппыт, августан сваябытын түһэрэн күһүн бүтэрбиппит. Онно биир сыл сваябытын туран перерывтан манан бу ааскыттан хаалаабыппыт. Аналиппытын туох баар бетон үлэбитин уже бүтэрэн турабыт. Блин, уже мокрый үлэбититтэн кладка уонна штукатурка хаалла. Онтукабытын примерно бу август ортотун бүтүүтүн диэки бүтэриэхтээхпит. Он ис үлэтин уже хаалыахтаахпыт. Өссө биир уратта балыыһа бары хоһо сылаас муосталаныаҕа, оҕо, ыарыһах дьон тоҥмотторугар болҕомто ууруллуоҕа. Бу баараҕай тутуу өрүс бэтэрээ өттүгэр сытар 12 нэһилиэккэ киин балыыһа буолуоҕа. Врачебнай амбулатория Олоҥхо күнүгэр арыллара күүтүллэр. Тускуана Горохова, Кабельян Ардамис Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.